10 artis yang tetap di agama masing-masing walau sudah nikah. Pernikahan beda agama sudah menjadi hal yang cukup umum di kalangan masyarakat. Begitu pula dengan deretan artis Indonesia yang putuskan menikah meski tetap menganut agama masing-masing. Di luar ekspektasi, hubungan rumah tangga mereka justru selalu jauh dari gosip miring. Ini dia 10 artis yang tetap di agama masing-masing walau sudah menikah. 1. Menikah beda agama sejak 29 Juni 2001. Kehidupan rumah tangga Novita Enji dan Sabto Haryo selalu jauh dari gosip miring. 2. Rumah tangga yang dibina Sarah Sehan dan suami sejak 2015 lalu makin mesra hingga kini. 3. Ari Sihasale menganut agama Katolik sedangkan Nia Zulkarnain adalah seorang Muslim. Rumah tangga mereka selalu jauh dari gosip miring. 4. Rio Febrian yang beragama Kristen selalu ikut melaksanakan Idul Fitri bersama istri dan anak-anaknya. 5. Franz Mohede memeluk agama Kristen sedangkan Amara adalah seorang Muslim. Pernikahan mereka masih awet sejak tahun 1999. 6. Ajun Perwira dan Jennifer Jill menggelar pernikahan adat Hindu dilanjutkan dengan pemberkatan. 7. Meski Jennifer Bakhdim tidak menganut agama yang sama dengan Irfan, yaitu Islam, pasangan ini selalu harmonis. 8. Segera jadi orang tua. Pernikahan beda agama Nadine Chandrawinata dan Dimas Anggara selalu adem ayem. 9. Nana Mirdad memeluk agama Kristen Protestan, sedangkan Andrew White berkeyakinan Katolik. 10. Onadio Leonardo sempat mencuri perhatian lantaran setia menemani sang istri yang menjalankan ibadah puasa. Itu dia 10 artis yang tetap di agama masing-masing, walau sudah menikah. Semoga selalu bersama sampai maut memisahkan.